Was w kolejnym odcinku Nie-Eno-Familoki. Poprzednio pytałam się Was, z czego zbudowane są familoki. Jak pewnie większość z Was odgadła, jest to czerwona cegła. Jak czerwona cegła, to myślimy cegielnia. Jak cegielnia, to Marianna. Cegielnia Marianna położona jest w północno-wschodniej części dzielnicy Czerwionka. Stoi na wzgórzu, jest częściowo otoczona lasami, a częściowo polami uprawnymi. Jako początek eksploatacji przyjmuje się 1900 lub 1907 rok, chociaż o istnieniu cegielni wspomniano w literaturze już w 1865 roku. W skład samego budynku cegielni wchodziły główny budynek piecowy, suszarnia Kellera, piec kręgowy Hoffmana oraz hala pras. Surowcem wykorzystywanym przez zakład były gliny czwartorzędowe oraz łupki karbońskie. W okresie międzywojennym cegielnia znajdowała się pod zarządem kopalni Dębieńsko. Stanowiąc własność spółki Zjednoczone Huty Królewska i Laura, w latach 60. zakład produkował około 2 milionów cegieł rocznie. 30 września 1998 roku przedsiębiorstwo ostatecznie zakończyło eksploatację wyrobisk cegielnianych w Czerwionce. Obecnie cegielnia pozostaje własnością prywatną. W następnym odcinku zabierzemy Was w miejsce, które związane jest z transportem. Także liczę na Waszą obecność w następnym odcinku.